Hello, hello, oh brother and sister. Mumeze neza? Ndabaramukije. Ndi CV Mix, ndi kuri Van Beach, naje gutembereza abageni bagize urubanza samedi. Sometimes turabikora. Ndi kuri Van Beach aho naje gutembereza abageni, cyamvuga ndetse nogera ntabaganirije. Reka ndamuha akanya umudamu ababwire uko byagenze, ababwire uko yiyumva. Murakoze, reka tumukurikire. Ah, murakoze cyane. Nitwa Mukeshimana Laurence, ndi umunyamurenge. Ntuye i Burundi, naje i Burundi 2012. Hama cyarakoze mariage samedi. I Burundi kwanza uhabona gute? Burundi ni heza, urabona ukuntu umeze neza. Urumva 2012 nari muto. Urumva iyo nja kuba mengo si heza, mba mfise ubuzima butari bwiza, ntubona ko ameze neza? Yego. Yeah. Ah, Burundi ni heza, ndahakunda cyane. Ah, hama nakoze mariage samedi. Abantu mugende murongore. Mugende murongore, ko ubuzima bwo kuba uri couple, ufise couple, muri couple ni bwiza. Andiko ndagerageza kuvuga Ikirundi. Natanguye kukimenya, urumva imyaka maze ngaha. Harimo gake mugasi cyose muga ndakizi gikeya. Izindi ndimi ushaka kuvuga ni izahe? Ikinyamurenge. Ikinyamurenge, Igiswahili. Yeah. Ah, Ikirundi mugabo uracumva ni? Ah, Ikirundi ndacumva, no kukivuga ndakivuga mugasi cyose. Yeah. Gute? Ubuzima bumeze neza cyane. Ah, twagenda neza. Umushinga ntahe? Ah, sawa bo. Okay, ni ibihe bintu byagushimishije mu rubanza wabonye utari witeze? Ah, ibintu byanshimishije ni byinshi, mugabo hariho ikintu ushobora kuba utekereza uriko uragenda utegura mariage, uriyumvira ukavuga ngo abantu bazaba bangana iki. Burya urubanza ni abantu, naho wowe ufise amahera wewe, mugabo ugiye muri salle ugasanga nta bantu bariyo, umva ko bitaba biryoshe. Mugabo ibintu byantunguye ni ukuntu abantu baje ari benshi, vraiment ndaryoherwa. Mbe haje ama famille gusa canke hajemwo Aho n'abandi? Haje ama famille n'abandi n'inshuti n'abandi tuzi n'abenshi tutazi, mugabo baraza ku bwacu. Gusenga kwanje kukugereho, manura amahoro yanje, ndagukeneye ku manywa na nijoro, mu bihe byose umbe hafi, umpe umugisha wawe, kuko utanga nta mubabaro ubamo, unkomereza amaboko, kuko nshobozwa nawe umpa imbaraga. Icyo wifuza umushinga nawe mu buzima buzoza, hari n'icyo ushobora kumwemerera? Ndashima Imana kuba yarankoreye mariage, yaradukoreye mariage. Urashobora kuba wategura mugabo ntibikunde ata n'ico ubuze, mugabo kubera ko byari mu Imana, turashima Imana cyane. Kandi ndashima n'umugabo wanje, Imana imuhezagire. Ni benshi arazi, abakobwa barabonye ni benshi. Ya, mugabo abonye ko ari byo ukwiriye kuba umufasha wiwe. Ya, ndamushimira cyane. Murakoze. Ndashaka ndabibutse yuko dukora imanza neza, turabafatira amasanamu yaba mu rubanza, imbere yago, inyuma yago, ama état civil, dot n'ibindi byinshi no gutwikura byose, kandi tubandanya tunabakorera n'ibindi byiza bituma muryoherwa. Murabona ko yaba imbere yaba n'inyuma hose tubandanya tukurikirana, tuba twabaye bagenzi, turababikira ama image yanyu neza. Rero reka tubashimire. Nkunda ukuntu mudukurikirana, nkunda ukuntu ibyo dukora bibanezereza kandi mukabitwereka. Natwe turahari kubwanyu kugira ngo tubandanye tubashimisha. Fata ubutumwa buha abandi, canke niwabona uwundi ari afise ikindi kintu ashaka ko dukora mu byo dukora, umubwire ko tubikora neza muri Kimamara Agency. Merci, tureka tubipfurize umunsi mwiza mwese.